أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. حمیم Ha Mim. والکتاب المبین حامیم، کتاب روشن کی قسم. By the clear book. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون کہ ہم نے اس کو قرآن عربی بنایا ہے تاکہ تم سمجھو. Indeed, we have made it an Arabic Quran that you might understand. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ اور یہ بڑی کتاب یعنی لوح محفوظ میں ہمارے پاس لکھی ہوئی اور بڑی فضیلت اور حکمت والی ہے. And indeed it is in the mother of the book with us, exalted and full of wisdom. أَفَنَضْرِبُ عَنْكُمُ الذِّكْرَ صَفْحًا أَنْ كُنْتُمْ قَوْمًا مُسْرِفِينَ بھلا اس لیے کہ تم حد سے نکلے ہوئے لوگ ہو ہم تم کو نصیحت کرنے سے باز رہیں گے. Then should we turn the message away, disregarding you, because you are a transgressing people? وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ اور ہم نے پہلے لوگوں میں بھی بہت سے پیغمبر بھیجے تھے. And how many a prophet we sent among the former peoples. وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ اور کوئی پیغمبر ان کے پاس نہیں آتا تھا مگر وہ اس سے تمسخر کرتے تھے. But there would not come to them a prophet except that they used to ridicule him. فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا وَمَضَىٰ مَثَلُ الْأَوَّلِينَ تو جو ان میں سخت زور والے تھے ان کو ہم نے ہلاک کر دیا اور اگلے لوگوں کی حالت گزر گئی. And we destroyed greater than them in striking power, and the example of the former peoples has preceded. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ اور اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے تو کہہ دیں گے کہ ان کو غالب اور علم والے اللہ نے پیدا کیا ہے. And if you should ask them, who has created the heavens and the earth, they would surely say, they were created by the exalted in might, the knowing. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا اور اس میں تمہارے لیے رستے بنائے تاکہ تم راہ معلوم کرو. The one who has made for you the earth a bed and made for you upon it roads that you might be guided. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون اور جس نے ایک اندازے کے ساتھ آسمان سے پانی نازل کیا پھر ہم نے اس سے شہر مردہ کو زندہ کیا اسی طرح تم زمین سے نکالے جاؤ گے. And who sends down rain from the sky in measured amounts, and we revive thereby a dead land. Thus will you be brought forth.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون اور جس نے تمام قسم کے حیوانات پیدا کیے اور تمہارے لیے کشتیاں اور چارپائے بنائے جن پر تم سوار ہوتے ہو. And who created the species, all of them, and has made for you of ships and animals those which you mount. لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. تاکہ تم ان کی پیٹھ پر چڑھ بیٹھو اور جب اس پر بیٹھ جاؤ پھر اپنے پروردگار کے احسان کو یاد کرو اور کہو کہ وہ ذات پاک ہے جس نے اس کو ہمارے زیر فرمان کر دیا اور ہم میں طاقت نہ تھی کہ اس کو بس میں کر لیتے. That you may settle yourselves upon their backs, and then remember the favor of your Lord when you have settled upon them, and say, Exalted is He who has subjected this to us, and we could not have otherwise subdued it. وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنقَلِبُونَ. اور ہم اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. And indeed we, to our Lord, will surely return. وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ مُبِينٌ. اور انہوں نے اس کے بندوں میں سے اس کے لیے اولاد مقرر کی، بے شک انسان صریح ناشکرا ہے. But they have attributed to him from his servants a portion. Indeed, man is clearly ungrateful. أَمِ اتَّخَذَ مِمَّا يَخْلُقُ بَنَاتٍ وَأَصْفَاكُم بِالْبَنِينَ. کیا اس نے اپنی مخلوقات میں سے خود تو بیٹیاں لی اور تم کو چن کر بیٹے دیے؟ Or has he taken, out of what he has created, daughters and chosen you for having sons? وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. حالانکہ جب ان میں سے کسی کو اس چیز کی خوشخبری دی جاتی ہے جو انہوں نے اللہ کے لیے بیان کی ہے تو اس کا منہ سیاہ ہو جاتا اور وہ غم سے بھر جاتا ہے. And when one of them is given good tidings of that which he attributes to the most merciful in comparison, his face becomes dark and he suppresses grief. أَوَمَن يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ. کیا وہ جو زیور میں پرورش پائے اور جھگڑے کے وقت بات نہ کر سکے اللہ کی بیٹی ہو سکتی ہے؟ So is one brought up in ornaments while being, during conflict, unevident, attributed to Allah? وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا أَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسْأَلُونَ. اور انہوں نے فرشتوں کو کہ وہ بھی اللہ کے بندے ہیں اللہ کی بیٹیاں مقرر کیا. کیا یہ ان کی پیدائش کے وقت حاضر تھے؟ ان قریب ان کی شہادت لکھ لی جائے گی اور ان سے باز پرس کی جائے گی. And they have made the angels, who are servants of the most merciful, females. Did they witness their creation? Their testimony will be recorded, and they will be questioned. وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَنُ مَا عَبَدْنَاهُمْ مَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ إِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ. اور کہتے ہیں اگر اللہ چاہتا تو ہم ان کو نہ پوچھتے، ان کو اس کا کچھ علم نہیں، یہ تو صرف اٹکلیں دوڑا رہے ہیں. And they said, if the most merciful had willed, we would not have worshipped them. They have of that no knowledge. They are not but falsifying. أَمْ آتَيْنَاهُمْ كِتَابًا مِّن قَبْلِهِ فَهُمْ بِهِ مُسْتَمْسِكُونَ.
یا ہم نے ان کو اس سے پہلے کوئی کتاب دی تھی تو یہ اس سے سند پکڑتے ہیں؟ Or have we given them a book before the Quran to which they are adhering? بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. بلکہ کہنے لگے کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک رستے پر پایا ہے اور ہم انہی کے قدم بقدم چل رہے ہیں. Rather, they say, indeed, we found our fathers upon a religion, and we are in their footsteps rightly guided. وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِم مُقْتَدُونَ. اور اسی طرح ہم نے تم سے پہلے کسی بستی میں کوئی ہدایت کرنے والا نہیں بھیجا مگر وہاں کے خوشحال لوگوں نے کہا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک راہ پر پایا ہے اور ہم قدم بقدم انہی کے پیچھے چلتے ہیں. And similarly, we did not send before you any warner into a city except that its affluent said, indeed, we found our fathers upon a religion, and we are in their footsteps following. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. پیغمبر نے کہا اگرچہ میں تمہارے پاس ایسا دین لاؤں کہ جس رستے پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا وہ اس سے کہیں سیدھا رستہ دکھاتا ہو، کہنے لگے کہ جو دین تم دے کر بھیجے گئے ہو ہم اس کو نہیں مانتے. Each warner said, even if I brought you better guidance than that religion upon which you found your fathers? They said, indeed we, in that with which you were sent, are disbelievers. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. تو ہم نے ان سے انتقام لیا سو دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا. So we took retribution from them. Then see how was the end of the deniers. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ. اور جب ابراہیم نے اپنے باپ اور اپنی قوم کے لوگوں سے کہا کہ جن چیزوں کو تم پوچھتے ہو میں ان سے بیزار ہوں. And mention, O Muhammad, when Abraham said to his father and his people, indeed, I am disassociated from that which you worship. إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ. ہاں جس نے مجھ کو پیدا کیا وہی مجھے سیدھا رستہ دکھائے گا. Except for he who created me, and indeed he will guide me. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اور یہی بات اپنی اولاد میں پیچھے چھوڑ گئے تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع رہیں. And he made it a word remaining among his descendants, that they might return to it. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. بات یہ ہے کہ میں ان کفار کو اور ان کے باپ دادا کو متمتع کرتا رہا یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور صاف صاف بیان کرنے والا پیغمبر آ پہنچا. However, I gave enjoyment to these people of Makkah and their fathers until there came to them the truth and a clear messenger.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. اور جب ان کے پاس حق یعنی قرآن آیا تو کہنے لگے کہ یہ تو جادو ہے اور ہم اس کو نہیں مانتے. But when the truth came to them, they said, "This is magic," and indeed we are, concerning it, disbelievers. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. اور یہ بھی کہنے لگے کہ یہ قرآن ان دونوں بستیوں یعنی مکے اور طائف میں سے کسی بڑے آدمی پر کیوں نازل نہ کیا گیا. And they said, "Why was this Quran not sent down upon a great man from one of the two cities?" أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. کیا یہ لوگ تمہارے پروردگار کی رحمت کو بانٹتے ہیں؟ ہم نے ان میں ان کی معیشت کو دنیا کی زندگی میں تقسیم کر دیا اور ایک کے دوسرے پر درجے بلند کیے تاکہ ایک دوسرے سے خدمت لے، اور جو کچھ یہ جمع کرتے ہیں تمہارے پروردگار کی رحمت اس سے کہیں بہتر ہے. Do they distribute the mercy of your Lord? It is we who have apportioned among them their livelihood in the life of this world, and have raised some of them above others in degrees of rank, that they may make use of one another for service. But the mercy of your Lord is better than whatever they accumulate. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. اور اگر یہ خیال نہ ہوتا کہ سب لوگ ایک ہی جماعت ہو جائیں گے تو جو لوگ اللہ سے انکار کرتے ہیں ہم ان کے گھروں کی چھتیں چاندی کی بنا دیتے اور سیڑھیاں بھی جن پر وہ چڑھتے. And if it were not that the people would become one community of disbelievers, we would have made for those who disbelieve in the Most Merciful, for their houses, ceilings and stairways of silver upon which to mount. وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا وَسُرُرًا عَلَيْهَا يَتَّكِئُونَ. اور ان کے گھروں کے دروازے بھی اور تخت بھی جن پر تکیہ لگاتے ہیں. And for their houses, doors and couches of silver upon which to recline. وَزُخْرُفًا وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ عِندَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ. اور خوب تجمل و آرائش کر دیتے، اور یہ سب دنیا کی زندگی کا تھوڑا سا سامان ہے، اور آخرت تمہارے پروردگار کے ہاں پرہیزگاروں کے لیے ہے. And gold ornament. But all that is not but the enjoyment of worldly life, and the hereafter with your Lord is for the righteous. حامیم والکتاب المبین انا جعلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون وانہ فی الکتاب لدینا لعلی حکیم. صدق اللہ العظیم. Of the Hamim series surahs, now remain two more pairs, Surah Al-Zukhruf and Surah Al-Dukhan. They are a pair, both start with these words, Hamim wal Kitab al-Mubin. Then Surah Al-Jasiyah and Surah Al-Ahqaf, they are a pair, they start with the words Hamim Tanzilul Kitab min Allahil Aziz al-Hakim. In these four surahs, the main subject we have discussed is Tawheed again. But here both aspects of Tawheed, they are discussed. The theoretical aspect or Tawheed fil Aqidah,
and the practical aspect of Tawheed, Tawheed fil Amal. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Hamim wal Kitab al-Mubin, by the book that is self-evident and manifest. Now here, this is the oath that Allah subhanahu wa ta'ala has taken, but what is the subject on which this oath has been taken? It is mahzoof, it is understood. So we have to read here the same as we find in Surah Yasin. Yasin wal Quran al-Hakim, innaka laminal mursaleen. So that is muqsam alayh over here also. Hamim wal Kitab al-Mubin, innaka laminal mursaleen. By this book, which is self-evident and manifest, O Muhammad, you are sallallahu alayhi wasallam definitely a messenger of Allah. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ. And this book is in the mother book which is with us and which is very high and full of wisdom. Now this is Ummul Kitab. This Quran, as I said before also at some time, these are the copies of Quran, the attested copies. Real Quran is Fi Ummil Kitab, in the mother book, which is with Allah subhanahu wa ta'ala, or Fi Lawhim Mahfuz, the protected and preserved tablet, or Fi Kitabim Maknoon, the hidden book. So these are the three, places in Quran where it is said the real Quran is there. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ. And verily, this Quran is in the mother book, the most fundamental book, which is with us, Ladaina, and it is very high and full of wisdom. أَفَنَضْرِبُ عَنْكُمُ الذِّكْرَ صَفْحًا أَنْ كُنْتُمْ قَوْمًا مُسْرِفِينَ. Shall we then take away the admonition from you altogether because you are a transgressing people? Because you are not accepting it, you are rejecting it, you are mocking at it. So, should we take it away from you? No. وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ. And how many a prophet we send among the ancients. وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَبِيٍّ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. And there never came any prophet to any people, but they mocked at him. فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا. Then we destroyed those who were very much more powerful than these people. وَمَضَىٰ مَثَلُ الْأَوَّلِينَ. And the examples of the ancients have already gone forth. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. And if you ask him, who created the heavens and the earth, لَيَقُولُنَّ. They will definitely say, خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ. They have been created by that who is almighty and knower of everything. الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ مَهْدًا. Who has made the earth for you a cradle. وَجَعَلَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا. And he has made therein paths and ways for you, لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, so that you can reach your destinations. وَالَّذِي نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ. And it is he who sends down water from the heaven in due measure. فَأَنْشَرْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا. And then we revive thereby a land which was already dead. كَذَلِكَ تُخْرَجُونَ. In the same way you will be taken out from the earth in resurrection. وَالَّذِي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا. And it is who has created the pairs of all things. وَجَعَلَ لَكُمْ مِنَ الْفُلْكِ وَالْأَنْعَامِ مَا تَرْكَبُونَ. And he has given you in the form of ships and cattle on which you ride. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ. So that you should mount upon their backs. ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَةَ رَبِّكُمْ. And then you should remember the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala on you is استويتم عليه. When you have settled down on them. وَتَقُولُوا. And then you say, سُبْحَانَ الَّذِي سَخَّرَ لَنَا هَذَا وَمَا كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ. Glorified is he who has subjected all this to us, and we ourselves were not capable to do it. وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ. And then finally we have to return to our Lord. وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا. And they have declared some of his own servants as a part of him. Now when somebody says he is son of God, now son, where from he comes? He comes from the sperm of the father.
The sperm was a part of the body of the father. It means whosoever is an offspring is a part of the person of the father. So that way they are claiming, as if they are claiming that they are the part of his person. وَيَعْلُونَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزًا إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ مُبِينٌ. Verily insan is very ungrateful. أَمِ اتَّخَذَ مِمَّا يَخْلُقُ بَنَاتٍ. Has he, that is Allah subhanahu wa ta'ala, taken unto himself out of what he created daughters? وَأَصْفَاكُمْ بِالْبَنِينَ. And he has preferred you for sons. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا. And when any one of them is given the glad tidings of what they are striking the similitude for Allah subhanahu wa ta'ala, ظَلَّ وَجْهُهُ, his face becomes darkened. مَسْوَدًّا. ظَلَّ وَجْهَهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. And he is choked with grief. أَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ. Has that come to me who is reared among ornaments? The female childs, they play with ornaments. وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ. And in arguing, he or she is not very clear. وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ نَاسًا. And they have said that the angels, who are the servants of the compassionate, that they are females. أَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ. Did they witness their creation? سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسَلُونَ. So their testimony will be recorded, and then they will be questioned on the day of judgment. How did you say that the angels were females? وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَنُ مَا عَبَدْنَاهُمْ. And they say, if the compassionate had desired or willed, we would not have worshipped these gods. مَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ. They don't have any knowledge for that. إِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ. They are only guessing. أَمْ آتَيْنَاهُمْ كِتَابٌ مِّن قَبْلِهِ فَهُمْ بِهِ مُسْتَمْسِكُونَ. Have we given them a book before this book, so they are clinging to it? Do they have any book? بَلْ قَالُوا إِنَّا وَجَدْنَا آبَانَا عَلَىٰ أُمَّةٍ. They themselves said, we found our forefathers on a religion, acting on a religion. وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُهْتَدُونَ. And we are being guided by their footsteps. They don't claim that they have a book. Any revealed scriptures were given to them. وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَذِيرٍ. And in the same way, we never sent in any city or township before you a messenger, a warner, إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا. But the affluent people of that town said, إِنَّا وَجَدْنَا آبَانَا عَلَىٰ أُمَّةٍ. Verily we have found our forefathers on a religion. وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ. And we are following their footsteps. قَالَ أَوَلَوْ جِئْتَكُمْ بِأَهْدَىٰ مِمَّا وَجَدْتُمْ عَلَيْهِ آبَاءَكُمْ. Now the messenger said, although I might have brought to you something which is more guided, more guiding than what you found your forefathers on. قَالُوا إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. Then they said it plainly. Okay, listen. We surely disbelieve in what you have been sent with. I declare our rejection of what you are saying. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ. Then we took the revenge from them. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. So see, what was the end of these who belied? What was the end of the people of Nuh and Hud and Saleh and so on? وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ. And recall when Ibrahim said to his father and his nation, إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ. I am not in the least connected with those whom you are worshipping. إِلَّا الَّذِي فَتَرَنِي. Except the one who has created me. فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ. And he will definitely show me the right path. وَجَعَلَهَا كَلِمَةٌ بَاقِيَةٌ. And he made it a lasting word, فِي عَقِبِهِ, in his posterity. What does it mean? To his progeny he said, don't believe in anyone else except Allah subhanahu wa ta'ala. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. So that if sometimes they go astray, they can come back.
if that word remains there, La ilaha illallah. Bal matta'tu ha'ulai wa abahum. But I let these people and their fathers enjoy comfort, hatta ja'ahumul haqq, so that when the truth came to them, wa rasulun mubin, and a very clear messenger came to them, walamma ja'ahumul haqq, and when the truth came to them, qalu hadha sihr, they said this is sorcery, wa inna bihi kafirun, and we disbelieve in it. Wa qalu lawla nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim, and they said, why was not this Quran sent down upon some great person from these two cities? These two cities, they were twin cities, so to say. Just as we have in Pakistan, Rawalpindi and Islamabad are twin cities. So Makkah and Taif were the twin cities, because people of Makkah had properties in Taif. Taif was, so to say, the hill station for the people of Makkah. In the summer they used to go there. It is high altitude, very good weather. So actually these are the two very big cities of Hijaz. So what they said, if Allah had to send a messenger, He could choose a big chieftain, a wealthy person, a person who has, so much wealth with him. From these two cities, so many people were there. He could have chosen someone, great person. وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ أَهُمْ يَقْسِمُونَ رَحْمَةَ رَبِّكَ. Will they distribute the mercy of your Lord? This Nabuwah and Risalah is mercy. That is why I told you that this institution of prophethood and messengerhood of Allah has reached in the person of Muhammad sallallahu alaihi wasallam its climax. And that is why we say, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. The rahmah, the mercy of Allah has reached its zenith in the person of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So now will they distribute, will they decide to whom this mercy should go? نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ مَعِيشَتَهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. We have distributed among them their livelihood for the life of this world. وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ. And we have raised some of them in rank above others. سُخْرِيًّا لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا, so that some of them can take service from others, can employ them as servants. وَرَحْمَةُ رَبِّكَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. But the mercy of your Lord is much better than what they are hoarding and what they are amassing. This mercy of Allah is the revelation which has come to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وَلَوْلَا أَن يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً. And if there was not the possibility that whole humanity and mankind would become an evil community, لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ الرَّحْمَنِ. We would have given those people who reject Rahman, who disbelieve in Rahman, لِبُيُوتِهِمْ, for their houses, سُقُفًا مِّن فِضَّةٍ, roofs made of silver, وَمَعَارِجَ, and the stairs also, عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ, on which they ascend, وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا, and also for their houses, doors of silver, وَسُرُرًا, and beds of silver, عَلَيْهَا يَتَّكِئُونَ, on which they recline, وَزُخْرُفًا, or not only of silver but also of gold. What Allah subhanahu wa ta'ala wants to say, that all these things have no value in our eyes. We could give to any kafir everything here. But if we give all the kafirs all these things, then all the people will become kafirs. So that is why we are not giving them. But these things have no importance in our eyes. There is a saying of the Prophet sallallahu alaihi wasallam that if Allah subhanahu wa ta'ala holds whatever is in this world, the whole wealth, equal to a mosquito's wing, then Allah subhanahu wa ta'ala would not have given even a draught of water to any kafir. But Allah subhanahu wa ta'ala knows that these things are meaningless, valueless. They have no value in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. In kullu dhalika lamma mata'ul hayati dunya. And then, even then, all this would have been only a passing comfort for this life of this world. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin.
while the akhirah, the hereafter, which is with your Lord, is much better for those who fear God.